Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Pretonsu Wenji U Mei Sui hoódde híte Missis Kiristan Bagina hoódde Ruáingar baáni, Ruáingallái bicí behétorin ham gorédde, héçe bútore ehón híbayó. Tóile híbar loiyóre 28 tarikká mozbutir sáñte uggúa boiçók boiccé. Mozbutir sáñte zibá boiçók boiccé, boiçókor mazé Ruáingare Bormát loizaibálla bóliyóre, ar ze furan ziín néki MOU ókkol asé, sai cúk goijjé dé ókkol asé, UNDP loi, UNHCR loiyóre, Bormá sorkar loiyóre, Bormár parliamentary, military, wagaira wagaira, ziín ziínor loi gará tará goijjé dé asé, iínor ekkini goríyóre renew goijjé. Algaiyóre beggúne abbar noiya goríyóre fuijjé añára ki ki ettefak goijjílam dé yían. Tóile ettefak goijjíl dé yían foriyóre baade manúic loizaibálla bóliyóre tará hoóra. Sairó dahottí manúic loizaibálla bóliyóre untí dawot de, e kultí gola sibi dóribolla bóliyóre kucíc goré. Aró ki yían hoilé, manúic ókkol loizaibálla bóliyóre ziín néki Lafugon sekéñ edde, Nappura sekéñ ar Tumburu sekéñ, e tinnán Ruáinga fargaraibálla bóliyóre zaga banaiyé dé, thíkana banaiyé dé, aijó foijjonto héçe táigiyoi ítara, manúic loizaitó hoódde. Aijó hoçé táigiyoi, héçe táigiyoi. Yíanor hótottí ek zara barabor údda noólore. Aijó héçe táigiyoi. Tóile añáráre loizaibó enhó, dhak mare enhó, lekin 6000 dile 2000 fa, 10,000 dile 1000 fa. Te endila basí goríyóre añára zai fariyúm, decót góliyóre embassy card híino fade, decót accíl dé híino fade, embassy card loiyóre fade. Naingenda, taironsa, íin nofa. Embassy card loiyóre fade, 1000 fade, 6000 dile 1000 fa, 22,000 dile 2000 fa, íino endila fade, yíanolla bóliyóre aziya noiya gorí sueni gora giyé, mogor yíanor result hono bair gorí node, sueni goijjé dé yían nelaiyé. Toóu bála héçe bútore arókkan noiya gorí ham gorédde, zibá néki kemot mazé Zero Point No Man's Land zaga ziyán asé, yíanor mazé uggúa ban dedde, ban híbar duara Bangladec dufi zaibói bóliyóre Bangladec sorkare kissú duniyabi mefor borat goré, dec borat goré dé, hé zaga yíanor mazé bisar diyé. Zodi se bisaror duara zodi ban íba loi félai faredde óile Ruáinga tákibolla sóuliyot óibo, noóile aiyér dé thaim yíanor mazé Ruáinga hál Ruáingattú húde gorón baade ar honó zu dahá nozar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.